Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, hkye hkrang la myit mu myit hkut ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe shawng nnan htim yu ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 5, kaji 11 hte 12 hta, dai sakse ga chyawm gaw, Karai Kasang anhte hpe n htum n wai asak jaw ma ni ai hte, ndai asak mung shi a kasha hta e rawng nga ai rai nna, dai kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai. Karai Kasang a kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu wu ai. Yang tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni anhte Hkristan tai shagu hkye hkrang la ai lam, myit mu myit hkut ai ngu n re ai. Hkristan tai shagu ma hkye hkrang la lu ai n re. Hkye hkrang la lu ai ni chyawm me gaw Hkristan re. Yang dai ni anhte gaw hkye hkrang la ai lam hpe chye ai, hkye hkrang la ai madu hpe n lu ai gaw manghkang re. Dai ni anhte ni hpa majaw, dai ni na asak aprat, dai ni na Hkristan ni hpa majaw lam dam ai, hpa majaw Karai Kasang hte nhtan shai ai de anhte hkawm ai, ngu ai gaw, hkye hkrang la ai lam hpe n chye na n re, chye ai. Rai timung, hkye hkrang la madu hpe n lu ai, hkye hkrang la ai lam hta myit mu myit hkut ai lam n nga ai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte nhtan shai ai lam hpe Hkristan rai nga ninglen anhte galaw ai, hkawm ai, sa ai. Hpa majaw, hkye hkrang la ai lam hpe chye ai, hkye hkrang la madu ngu Yesu Hkristu hpe anhte a myit masin kraw lawang hta n lu da ai majaw re. Yang Hkristu a nu a hpunau ni, dai ni anhte nang ngai na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga. Ngai kaja wa hkye hkrang la madu hpe lu sai re kun? Shing n rai ngai wa hkye hkrang la ai lam hpe sha chye tawn ai wa re kun? Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Satan gaw ndai hku gunglau chye. Nang hkye hkrang la lu sai nga ai wa, dai Yesu hpe sha nang kam yang rai sai i? Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai nga yang, Yesu Hkristu hpe lu yang nang kaja wa mara raw dat hkrum na i? Nang Yesu Hkristu hpe kam ai rau sha nang hkye hkrang la lu ai ngu, anhte na asak hkrun lam hta dai hkum tsup sai re i? Hkye hkrang la lu ai ngu gaw, Yesu hpe mung anhte kam ra, rai timung, anhte na hku na mung naw shakut ra ai, ngu ai myit ni anhte gaw nga wa chye ai, tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni. Ndai hku byin wa yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang ngai gara hku kaning rai na mahtai jaw na, nang na asak hkrun lam hta mahtai ra sai, ga san nga zawn mahtai mung ra ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta gaw kalang marang ga san nga timung anhte mahtai n lu jaw ai ni law law nga. Dai majaw dai ni n-gun jaw mi, dai ni shadum jahprang mayu ai gaw, hkye hkrang la ai lam hpe nang chye tawn ai kaw sha n jahkring da ga, nang nan myit mu myit hkut lu da ai wa rai ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta Satan gaw anhte a myit masin hpe ndai hku na, anhte a makam masham hpe chyinglau yang, anhte a makam masham hpe chyam dinglik yang, anhte a makam masham hpe Satan gaw ahkrai ya yang, nang Yesu hpe sha kam yang, hkye hkrang la lu na ngu gaw, ram sai i, law sai i, hkum tsup sai i, kaja wa sumsing mungdan du na i ngu ai, na a myit masin kraw lawang hta ga san ndai ni nga wa rai yang, nang gara hku htai na? Anhte law malawng gaw Yesu hpe kam yang hkye hkrang la lu sai, ndai rau sha kaja wa sumsing mungdan du na i? Dai ni anhte gara hku htai na? Tsawra ai Hkristu a nu a hpunau ni, mahtai gaw Chyum laika gaw ning nga tsun ai. Myit hta anhte hti ai chyum mungga hta e, hpa tsun ai ta yang, dai sakse ga chyawm gaw, dai sakse ga ngu ai a lachyum gaw Karai Kasang a mungga hpe tsun ai re. Dai sakse ga chyawm gaw Karai Kasang anhte hpe n htum n wai asak jaw ma ni ai. Karai Kasang gaw anhte hpe e n htum n wai asak ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe anhte hpe jaw sai re. Dai Madu Yesu Hkristu hpe anhte lu la ai rai yang, htani htana asak lu ai. Dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju tara lam ni hpe anhte kaja wa kamsham ai rai yang, htani htana asak anhte lu ai. Karai Kasang gaw anhte hpe n htum n wai asak jaw ma ni ai hte, ndai asak mung shi a kasha hta e rawng nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hte daw hka mat ai, Karai Kasang a man hta anhte si mat ai ngu ai gaw, si ai ngu ai gaw, Karai Kasang hte anhte a lapran hta matut mahkai mai ai, htani htana asak ngu ai anhte gaw n nga mat ai majaw re. Dai majaw dai anhte kaw n lu mat ai, anhte kaw n nga mat ai. Htani htana asak ngu ai hpe, Madu Yesu Hkristu hta e Karai Kasang gaw anhte hpe jaw dat sai re. Dai Yesu hta e hpa baw lawm ai ta ngu shaloi, htani htana asak lawm ai re. Anhte kaw ra ai gaw ja gumhpraw n re ai. Htani htana asak ngu ai Madu Yesu Hkristu re. Anhte kaw ra ai gaw arawn alai ni n re ai, akyang lailen kaja na ni n re ai, anhte tara shadik na matu ni n re ai, dai ni n galaw ra ngu n tsun ai. Rai timung, anhte kaw kaja wa ra gaw htani htana asak re. Dai htani htana asak ngu ai Yesu hpe anhte tara shadik na n lu ai, anhte mai kaja magam bungli galaw na n lu ai dai htani htana asak hpe, Yesu Hkristu hpe anhte myit masin kraw lawang hta kaja wa hkap la kamsham ai wa she lu ai re. Dai majaw Chyum laika gaw tsun ai gaw, dai kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai. Dai kasha hpe lu ai wa, dai kasha hpe lu ai wa, dai kasha hpe lu ai wa chyu sha htani htana asak hpe lu ai re. Dai kasha ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe n lu da ai wa, myit masin kraw lawang hta n hkap la ai wa, sha chye tawn da ai rai timung, myit masin kraw lawang hta Madu Yesu hpe n hkap la ai wa gaw, htani htana asak n lu ai. Dai htani htana asak n lu ai masha wa, nawku jawng sa ting shi na matu gaw ngarai sha re. Poi daw sha ting shi na matu gaw ngarai sha re. Hkalup gade ma hkam hkam, kata gaw Yesu n rawng ai sha hkalup hkam ai rai yang, anhte na matu gaw kaman sha re, hpa akyu n rawng. Dai majaw nambat langai gaw, dai kasha ngu ai Madu Yesu Hkristu ngu ai htani htana asak hpe, dai ni na kamsham ai Hkristan ni nang ngai anhte yawng hkra hte lu da ra ai. Ndai hpe anhte myit mu myit hkut ra ai. Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham yang, htani htana asak ngu ai hpe anhte lu ai. Kaga lam hku na anhte n lu ai. Dai kasha hpe lu ai wa gaw, dai htani htana asak hpe bai lu ai. Karai Kasang a kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu ai. Dai majaw Karai Kasang a kasha hpe n lu ai, htani htana asak n lu ai ni mung dai ni nawku jawng kaw hpring hkra nga ai. Dai majaw, mungga gaw tsun ai, Madu e, Madu e, na shaga ni, yawng hkra hte sumsing mungdan du na n re, dai gaw nang ngai n lawm u ga. Madu e, Madu e, nga na shaga nna, sumsing mungdan de n du ai gaw anhte n lawm u ga. Madu e, Madu e, nga na shaga na sumsing mungdan de n du ai ni, kadai ta nga shaloi gaw, dai kasha ngu ai htani htana asak Madu Yesu Hkristu hpe n lu ai ni re. Dai ni anhte gaw hkye hkrang la ai lam hpe anhte chye ai, rai timung, hkye hkrang la Madu anhte kaw n nga. Dai majaw hkye hkrang la Madu ngu ai anhte kaw n nga ai, dai htani htana asak, hkrung ai asak anhte kaw n rawng ai re ai majaw gaw, dai ni anhte gaw chyasi hte seng ai lam hpe hkrai sha anhte galaw taw nga ai. Mungkan a chyasi hkrun lam kata kaw sha dai ni anhte pyaw taw nga ai. Karai Kasang hte n htan shai ai chyasi kata kaw sha anhte pyaw taw nga ai. Dai majaw nang hte ngai na asak hkrun lam bai myit yu ga, ngai wa mungkan a n hkru n kaja ai, mungkan a agung alau, Karai Kasang hte n htan shai ai lam kaw sha ngai pyaw taw ai nga jang, ngai gaw hkye hkrang la lam hpe gaw chye da nna, hkye hkrang la Madu ngu ai htani htana asak hpe n lu ai wa rai nga ai ngu hpe kalang ta chye ga. Chye jang, anhte myit malai lu ga, dai Madu hpe shara jaw ga, Madu hpe anhte hkrung shangun ga. Dai ni anhte gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu hpe sha chye da ai n lu ai rai yang, anhte gaw mara lu ai wa yubak a kasha sha re. Myi Eden sun kaw na mara galaw na gau shapraw hkrum ai kaw na prat wa dai mara lu ai ni sha anhte rai nga. Yesu hta bai anhte shangai ra ai. Yesu hpe hkap la kamsham nna, dai Madu Yesu Hkristu hpe shara jaw ai wa chyu sha, htani htana asak ngu ai hpe lu la ai. Dai htani htana asak lu ai wa gaw, hkye hkrang la lam hpe lu ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe lu ai, hkye hkrang la Madu hpe lu ai wa re. Dai hkye hkrang la Madu hpe lu da ai wa gaw, si jang gara kaw mi si, gara kaw mi, kaning rai na mi si mat ai rai timung, shi na matu htani htana de ngwipyaw ai Hparadisu ngu ai Karai Kasang hte rau nga ai shara gaw shi na matu rai nga ai. Karai Kasang hte rau nga ai shara de shi du lu na re. Hpa majaw, hkye hkrang la Madu ngu ai htani htana asak hpe lu da ai majaw re. Dai htani htana asak lu ai wa gaw Karai Kasang hte rau nga na matu re. N lu ai wa gaw Karai Kasang hte rau gara hku ma n mai nga ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hpe e, htani htana asak hpe kadai jaw ai? Karai Kasang sha anhte hpe dai htani htana asak hpe jaw ai re. Yang gaw dai htani htana asak gaw kadai kaw ta? Madu Yesu Hkristu kaw re. Hkye hkrang la Madu, dai Madu Yesu Hkristu kaw htani htana asak nga ai. Yang gaw, dai htani htana asak hpe kadai wa lu na ta? Hkye hkrang la ai lam hpe kadai wa lu na? Dai htani htana asak hpe kadai lu na? Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham ai ni, dai kasha hpe lu ai ni gaw, htani htana asak hpe lu na re. Dai kasha hpe lu ai wa chyu sha, Karai Kasang a kasha re. Dai kasha hpe lu ai wa chyu sha, htani htana asak lu na, htani htana asak lu ai wa gaw, htani htana hkrung ai ngu de du lu na re. Htani htana asak n lu ai wa gaw, htani htana hkrung ai ngu de gara hku n du lu ai. Asak n lu ai wa gaw, htani htana si ai de sha rai na re. Dai majaw, Hkristu a tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe myit yu ga. Hkye hkrang la ai lam ngu tsun dat jang, Hkristan ni law law gaw, "Anhte hte rau n seng ai, dai gaw n kam n sham ai ni, Karai Kasang hpe n chye ni hpe she tsun mu," nga na tsun ai. Dai ni nang ngai kaja wa hkye hkrang la Madu hpe lu sai i? Nang ngai kaja wa htani htana asak lu sai i? Nang kaja wa htani htana asak lu ai nga jang, hkrung ai asak nang kaw nga ai nga jang, chyasi de seng ai magam bungli ni hpe nang hpa mung galaw na n re. Nang hpa mung galaw na n re. Dai ni nang ngai chyasi de seng ai magam bungli hpe naw galaw taw ai ngu gaw hpa majaw, hkrung ai asak ngu ai, htani htana asak Madu Yesu Hkristu nang ngai kaw n nga ai majaw re, nang ngai n lu da ai majaw re. Hkrung ai ni gaw si ai ni hte galoi ma rau n nga ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam gaw mungkan hte seng ai lam, mungkan hte, mungkan kaw na n hkru n kaja ai, Karai Kasang hte nhtan shai ai lam sha, nang ngai naw galaw taw nga ai, nang ngai gaw ndai arawn alai, ndai akyang alai, ndai myit jasat ni naw rawng nga ai, naw nga ai nga yang, nang gaw hkrung ai Madu n nga ai. Nang nawku jawng gaw sa na re, mungga mung gaw madat na re, rai timung, kaja wa dai mungga Madu ngu ai, htani htana asak ngu ai, dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu hpe nang hte nye a myit masin kraw lawang hta n lu da ai rai yang, dai ni anhte gaw dai chyasi lam kaw sha pyaw taw na sha re, hkrung ai de anhte n pyaw, hkrung ai de anhte n du wa lu ai, hkrung ai de anhte n kam hkawm ai, anhte gaw chyasi lam kaw sha pyaw na. Dai majaw dai hku n byin u ga, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe n agam ai sha, akrawk yu ga, ahkrai yu ga, ngai kaja wa Karai Kasang a kasha teng sai i? Ngai kaja wa hkye hkrang la ai ngu ai, htani htana asak hpe ngai lu sai i? Ngai gaw htani htana asak ngu ai hkrung ai asak nga yang, ngai si ai magam bungli hpe ngai n tsawra sai, galaw ma n galaw ai, hpa majaw, hkrung ai asak nang kaw rawng taw sai. Dai hkrung ai asak gaw hkrung ai lam de sha nang hpe woi lakawt nga na re. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, Chyum laika hta tsun ai, dai kasha, dai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a majaw, yubak lu ai anhte a majaw, shi anhte a yubak hka wa ya ngut sai. Anhte a gawng malai shi si hkam ya sai. Anhte makru, anhte machyi hkrum na malai, shi machyi hkrum ya sai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 20 kaji 31 kaw tsun da ai gaw, htani htana asak hpe anhte gara hku lu na, dai Madu hpe anhte gara hku lu na, ngu shaloi, kamsham ai myit hte sha anhte mai lu ai, hpa rau ma n mai lu ai. Kamsham ai myit, nang kaw kamsham ai myit rawng na nang kaja wa hkap la yang she, dai asak gaw nang kaw nga ai. Dai asak gaw na a matu re. Nang n kamsham yang, nang n hkap la yang, nang na matu n re, nang rau n seng ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hpe, dai mungga hte galoi mung dinglik yu ga. Nang kaja wa hkye hkrang la ai ngu ai lam hpe sha chye tawn ai rai yang, dai ni kaw na na a myit masin kraw lawang kaw shara jaw ga. Nang bawnu kaw sha hkap la da rai yang, dai ni na a myit masin kraw lawang kaw shara jaw ga. Dai Madu hpe anhte hkap la ga. Dai Madu hpe anhte hkrung shangun ga. Htani htana asak n lawm ai wa gaw yubak lu ai masha sha re. Dai yubak lu ai masha gaw galoi mung htani htana hkrung ai ngu de n du wa lu ai. Htani htana asak hkrung ai ngu ai, htani htana asak ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe lu da ai wa, kamsham ai wa gaw, htani htana hkrung ai Karai Kasang myit ra ai hku na asak hkrung ai zawn, shi na asak hkrun lam mung, mungkan hta hkrung ai sakse mu lu na re. Dai majaw, dai hpawt n-gun jaw mayu gaw, ngai hkye hkrang la lu sai i, ngu hpe myit ga. Ngai hkye hkrang la lu sai i? Ngai hkye hkrang la ai lam hpe chye taw ai sha re ai kun? Hkye hkrang la Madu hpe ngai lu sai re kun? Anhte na asak hkrun lam hpe dinglik yu na, chye tawn ai kaw sha naw nga taw ai, ngai gaw hkye hkrang la Madu hpe re n lu shi ai wa rai nga ai, ngu hpe nang chye yang, dai ni aten ndai ahkying ten kaw na, dai Madu hpe hkye hkrang la Madu ngu na anhte yin la hkap la kamsham ga. Kaja wa, hkap la mayu ai, ngai na kata gaw dai Madu hpe shara jaw mayu ai nga yang, dai ni nang ndai mungga hkam la ngut ai hpang e, ndai kyu hpyi ga hpe ngai hte rau sha hkan nang ga. O Madu Yesu Hkristu e, ngai gaw yubak lu ai wa re, yubak a shabrai si ai ngu ai hpe ngai hkrum sha ra na re. Rai timung, yubak a shabrai si ai ngu gaw ngai hpe n kam tawn da ai majaw, nang ngai hpe wudang ntsa hta nni nkri hkam let, nye a gawng malai machyi hkrum ya sai, nye a gawng malai nang si hkam ya sai, ngai si na malai nang si ya sai. Nye a yubak mara yawng mahkra hpe na a sai hte kashin kau ya sai ngu ai hpe ngai kamsham nngai. Ngai si hkam na malai, nang nye a matu si hkam ya sai. Makoi mayang hkrum ai, 3 ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa sai. Nang hkrung ai majaw, ngai mung hkrung lu sai. Nang gaw hkye hkrang la Madu majing re ai hpe ngai kamsham ni ai. Madu e, dai ni kaw nna, nang nye a kraw hta shanu rit, shara la rit, nye a kata gaw Yesu e, nang sha hkrung ya rit. Ngai ra ai hku n rai u ga, Karai Kasang Wa nang myit ra ai hku she rai u ga. Ngai hkrung ai gaw, ngai hkrung ai n rai nu ga, Yesu e, nang hkrung ai lam she rai u ga. Nye a myit masin kraw lawang hta nang hpe shara jaw nngai. Nye a asak hkrun lam ting hpe up hkang rit. Ngai hpe hkye hkrang la ai wa, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta hpyi nem nngai law. Amen. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.